Strategy zaSathane. Ingxaki unomsindo uyavala. Wenza abazali ba-understand. Bajonge ngoku okay. Kukhona belungu. Thixo udala belungu. Wadala amasayina. Wadala abantu abamnyama. Bajonge inwele zabo. Babona inwele ezi. Ezinwelezi. Ezabantu abamnyama. Ezabelungu. It's difficult uba azishintshe sibezeza abantu abamnyama. Baveza iphemloshi. So that inwele ezi zakho ubudalwe nazo zishintshe. Ungabi sayiyo lento uthi wedalwe yiyo. Strategy zaSathane ba uze enomsindo.